Yo, shout out ECK. Balag ulahin na. Ito yan po ning sulayan. Sige, sige. Birada tabay. Tripping takid. Game. Sige. Sulayan ba? Sulayan. Oh, shit. Kini pinaril shit, nunit ng isinggit. Seryoso ning linya hapasa, pinashare it. Maayo ras atubang pagputalikod mga fake shit. Alanganin ang tirada kung low inyong budget. Ayaw kung sulayin aron maayong balita. Kung di ka gusto nga imong body mawala, o dili ta pareha so bawal maggara. Taro nga imong antugid ayaw pagpataka. Kung pikoy imong galawan maglisod kag hunat. Dako kuno nga kahoy pero gamay ang ugat. O dili ka kahadlokan kay andad na niskurat. Dili mo makadaog kung puro ramo sibat. Daghanang nisulay pero napildira sila. Abi na kog sulit nadala sa pagbira. Ganda nga gra ang nawong mura nagmanga tanga. Wanay sakto nga tubag kay sigirang ganganga. Oh shit. Agay. Eh.